Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan nga Eric at taga La Union. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Sandak akayat dagiti naganak ti babae nga ay ayatek. Aging gaadimtang ti gundaway adjak ni namnama. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Eric. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Aging kat kaano ka di nga ilimot ta ti relasyon ta, Bing? Aging gadyak makaturpos, Eric. No kasta, mabayag pa'y nga rod. Anya mabayag. Third year college kumatan. Mabiitin day ta panaguray, Eric. Talaga ka di asaan da ka apalubusan a makiayan-ayat. Saan tagad adalak pay kat nga rod. Nagrigat ti kastoy. Nga ilamlamang ta ti relasyon ta. Ti kayat ko, jay nawaya ako mga umay agpasyar iji balayo. Anong santa pay laang ti kastoy a sitwasyon ta, Eric? Nukas pangarigan maamuan da nga iti relasyon ta. Amang ano sandak akayat aparaken ka. Taapay kumamat. Siyempre, may sakla nga man nalon. Sanak ang nakaadal. Idinto ta si ka. May sakan to na nurse. Ti kayat kuntulat ta ti masurot, Eric. Awan ti makaisuro kanyak no asino ti ayatek. Pudno ka di ngay ayatan nak. Ay ayaten ka unay-unay. Nga uray may sakan to na nurse. Ayaten kantoy tinapudno nga oray may saak ton a nurse ket may sakalaeng aman nalon. Intulod mo manan ni Beng. Wananang, ngamjak di manon ija balayda. Amang ano at dapay makakita kada kami. Kastalatan na kanayon. No apay anibing pay laeng matikinayat mo. Paapay nanang. Anya ti saan nyo akayat kinibing? Kasanon no may santon a nurse. Hidinto ta si kakat may sakalaeng aman nalon. Anya nga iti problema iti dayta nanang. Imbaga, no sana kantong anderan. Saan mat siguro, nanang? Saan mat akasta ni Bing? Sigurado ka. Wen nanang, nasingpet ni Bing. Sa dino ti papanam anak ko. Nakarubot ka mat. Adda pa'y bagmaw. Adda papanan mi kinibing, nanang. Sa dino. Mapan kami iti may sa beach ijay La Union. 1 year anniversary mi ngamin ita. Imbag man, tapalubosan dagiti dadakkel na. San namot nga imbaga mapan ag beach, nanang? Imbaga na nga kikita da kadagiti classmates na. Ay, siyak ti madandanagan kada kayaw. Awan ti rumba nga pagdanagan yun, nanang. Ala, ay katagan anad kayo nga rod, iti papananyaw. Wen nanang. Nagatag lang daw. Maragsa ka na, tasika ti kaduak ita, Eric. Uray sakmat Bing. Awan gayam, sakbaya malipatak. Oh, ato'y ti regalok kan ka. Happy anniversary. Thank you. At to'y matirigalok, Eric. Happy anniversary. Kayat ko, ngay jay ton balayo alukatam ti regalok, ha? Sige. Uray si kamat nga ron Ijay ton balayo alok tam ti regalo. O sige, maisuti ko nam. Ala, mapantangarod aglanguyan. Itay pa'y makadigdigo sa. Mabutangak, Eric. Kasano nagbunga tinapasamak ka data? San mat siguro? Italang mat nga inaramit ta tikas jay. Uray pa'y. Kasano nagbunga tinaramit ta? Di ikasar ka? Uwan angam. Kagura daklakit din nagiti dadakkel ko. Uray san ka matabaybayan? Daklang mat dito'y. Sapay lang ko mga rutag pa'y so adinak baybayan. Ikarik dayta, Bing. Anya ti ko naman napatagapagsaritaan ta, Bing. Eric, napasama kan ti pagbutbut ngag. Sana si Mang pati binulan ko. Ha?
Kasano nga roden? Anya ti planom? Mabuti nga. Jakon amo ti aramidag. Agungat lakit di dagiti dadakkel ko. No anya ti kunam, agkasartan. Mabuti nga payamang ipudno ka dagiti dadakkel ko, Eric. Ibagam itan na sa papay. No anya ti kunada, nakasaganak amang ikalay sakin ka. Awan tumatla ti papanan na, no saan ama amwanda. Kayat mo ka di, takaduan ka amang ipudno iti amin. Saan, Eric? Amang ano niya pa'y ti maaramidakan ka. Syaklat tan ti mangipudno. Sige nga rod no kasta ti kunam. Basta urayak ti awag mo Padamagan nak, apaman ama ipudnom ka dagiti dadakkel mo ti kasasaad mo. Nanang, anda ipudnok kada kayo. Anya dayta anak ko. Masikugan ni Bing, nanang. Anya, saan ka ding agad-adal pay laang? Imbag no saan da ka akagura dagiti dadakkel na. Mariribo ka nakmat lang, nanang. Diyak amuno niya ti aramidag. Ay, no apay nga min nagdarasodos kayaw. At daditan, nanang. Masapul asangon mi itan ti amin. Anya nga ron ti plano ni Bing ita. Impod no na ka din kadagiti dadakkel na. Saan pa'y nanang? Ngam imbagak nga ipudnunan. Urayak lang ti awag ni Bing. Kumusta, Bing? Hello, Eric. Impudno kun kadagiti dadakkel ko ama si Kugak. Kat nalaos apong da kanyak. Pagtaltalawan dak. Sumurutak kanon iti lalaki nagpasikugak. Anya? No kasta, umay ka nga roden dito'y balay. Umay na kumasukunan, Eric. Sige, sa dino ti pang sukunakan ka? Iti sigod na pang itultulod am kanyak. Itulod na ti kapsat ko ijay. Sige nga rod, ita ka din? Juan. Ala, agrubatak nga roden. Bye. Isugayam ti kabsat ko, ni Flor. Naimbag nga oras mo, Flor. Kastamat, Manong. Si kagayam ti ama ti sikog ni Manang ko. Wenading? Si kakuman ti makaamo ka ni Manang ko. Manong, saan mo ko maabay-bayan? Ikarik day takin ka, Flor. Saan ko abay-bayan ti kabsat mo? Sige nga rodan, Manong. Manang, agsubli ako ni Jabalay. Amang ano kayat mo nga itulod ni Manang mo aging gay balay mi. Tapno amumton ti pang pasyaram ken kwa na. Agungat lakit di datatang kan nanang no agbayagak, Manong. Ala, Flor. Agsubli kan ijabalay. Awagan kan tulaangan iti sabali nga aldaw. No kayat mo ti umay agpasyar iti ayan da, Eric. O sige nga rod, Manang. Mapana ko. Dakalan ti tiyan ko. Ngampulos asandak man la kinumusta dananang kantatang. Iso ajak kayat nga agkasarta. Tamok asanda dumaray. Ti kayat ko kuma. No agkasarta kat addada. Di ka kuman nagladingit. Tama nga no makapadakas kini baby. Kasanumat ngamin. Kat talagan sa alinipat dakon. Sa nabale, tao may nakalatamot paspasyaran ti kabsat mo ani Flor. Uray kas kasano, at damang ipadamag ken ka, noon niya ti mapaspasamak iti balayo. Aging ka di ita, saan da pa'y nga amo, no asino ti nakasikog ken ka? Imbaga kanon ni Flor, amay sa aman nalon. Kat nagado ka no asauda. Ala, bay amlaktan, sana bali. Uray may sahak lang aman nalon, tasan kamot abay-bayan. Lalaki timpas ngay mo, Bing. Awan ka di pa'y ni Flor. Awan pa'y mat. Ngam amang ano pa umay day jayan. Amok amagagaran mo't lang ang makakita iti kaanakan na. Talaga nga taasan apagan ano dananang kantatang amakita ti apo ko da. Addan tulat tagundaway nga umay damit siguro kitaan ti apo ko da. Manong Eric! Manang Bing! Ni Flor? Ha? Kadwa na dagiti dadakkel mo. Kumusta ka, nanak ko? Nanang, tatang, imbag man ta nakaumay kayo.
Kayat mi ang makita ti apo ko eh. Kahit itata nakapas nga ikan. Agawid tayon iti apo ko mi ije balay. Tatang, kasano ni Eric? Makamumot iti biyag na. Awiran ni nanang mo ti anak mo. Ta ituloy mo ti agadal. Anya? Ay, diyak kayat tatang. No kayat yung agawid ak ije balay. Kayat ko akadwak ni Eric. Anya? Kalpasan na pinapanaw dati anak da. Ita, tanaganakan. Umaydan subya na kaslaawan anyaman na. Nagalas mo ti ugali dan. Patsak matkit di asan nga umanugot ni Bing, nanang. Nasaya at mo't ano saan nga umanugot. Yadayudakit din kan katiputot mo. Hewan nga rod. Jak mat umanugot basta maya dayo dalatan kanyak. Ay, rumbang laang anak ko. Sige nga rod, nanang. Agsubli ako ni ospital. Nangalak lang iti pagsukatan ni Bing. Adda ka matgaya man, Manong. Wen, Flor, mabalin mo matente agawid. O sige nga rod, Manong. Mabit lang gayam. Anya ka di timbagbaga iti dadakkel mo? Kaya't da nga iyawid ni Manang. Ngam saan mat nga umanugot ni Manang. No saan nakaakadwa. Sigurado ka kadi asan nga umanugot ni manang mo? No saan nakakadwa? Amamok ni Manang, Manong Eric. Saan lakit di nga umanugot iti kayat da tatang kan nanang. Sige nga rod. Katagyaman ak, Flor, ha? Ala, mabalin mo ti agawid. Imbaglakit din. Tay manugot dagiti dadakkel mo aso murotak dito'y balayo. Awan maramidan da tay ti kayat ko. Jakmat kayat ti agawid dito'y balay no saan ka akadwa. Ala nga rod. Agina na kayo kini baby, ha? Tamapan ko ilabad dagiti lalabaan ang naggapoy di ospital. Rabiin, Eric. Inton bigat ton. Agi na nakakit dimat. Alas 5 gaya man iti agsapa. Bumangon na kitni. Tamapan kun ilabad dagiti malalabaan ang naggapoy di ospital. Kalpasan na, mapanak to ni J. Talon. Aginayad aklaeng. Tapnos saan amalukag dagiti aginak. Nagsapak kamutin nga aglaba. Ni bakat taon ti mangilaba ka dagita. Siya kun tata. Narigat alabaan dagitoy. Kaasi lang ni Nana Bilen. Apay nga ron nagsapak ang aglaba. Alas 5 pa'y laeng. Mapanak nga ni J. Talon ko. Inton malpasak nga aglaba, tata. Mapan kapay agkapay. Sakbay nga aglaba ka. Agkapiak to ni J. Balaymi, tata. Ala nga ron. Panawan kapay dita. Isardang mo pa'y laan ti aglaba. Agkapay tapay. Intimplaan ka. Agkapay ka. Kabayatan nga agsarsarita ta. Anya ti pagsaritaan tayo, tata? Ti may papan kada kayo iti anak mi. Anya ti kayat yung asawan, tata? Napagtungtungan mi kanibagat iti rabi Apalubusan da kayon iti relasyon yu iti anak mi. Makita mi ngamen no kasano ti panagayat ti anak mi kan ka. Mangipanagnag asaan mo abinaybayan iti podir mo. Agyamanak, tamaawat dakmat lang akamang ti pamilyayo, tata. Makita kan kakat nagagat ka. Itultuloy mo ti kinagagat mo. Tapnure manalon ka laeng. Saan nga agbisin ti pamilyam? Uwan, tata. Nagsapa kamutan ang nagriing, Eric. Nalabaan pa yung dagiti kunak alabaak. Bayam ditan, ta siya akong timang isampay kadagita. Isa ako na nabilin. Mabanog kayo laeng. Eso siguro akas talaunay ti panangisakit ken ka ti anak mi. Gaputa saan mo abanbanugan ti anak mi, anya? San mo't, nana? Ngam iparparik naklaeng tinalaos a panagayat ko iti anak yo. Tangay makita mi mo tinalaos a panagayat mo iti anak mi. Palubusan na kayon iti relasyon yo. Total, adamot la anak yun. Agyaman unay kada kayo, nana. Maragsakan at. Tanawat dakmat lang ang datatang kananang mong agbalin a manugang da. Wan nga rod.
kunaklakit dinuag na nayon tigura da kanyak. Ngam, napatagak pa'y matlagayam kadakwada. Katangay kayat da nga ituloy mo ti panagadal mo. Pagtutulungan tayo. Iti kasta, makalpas kamot lang iti panagadal mo. Tumulong akmet para iti panagadal mo, Bing. Agyaman ak no kasta, Eric. Talaga nga ay ayatan na. Nakalpas nga rod ni Bing iti panagadal na, kat nagkalay sa kamin, Mr. Lonely. Tuy pagayam mo, Eric. Agyaman pagayam Eric, iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at met, tanalakalaeng anaalukoy tirik na dagiti katugangam. At dangamin dagitay katugangan, nga urayan niya ti aramidem. Talaga, asaan da ka akayat. Isu ama ko nak aswerte ka. Alang nga rod, sapay la kuma, tanaragsak ti panagdenayo nga agasawa. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Eric at taga La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti direksyon, Virgie Paklay. Computer recording technician, ken musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.